Neler söylüyorsun sen abi? Kan döktün sen. Herkesin döktüğü kanı. Geçmişte ve günümüzde bir sel gibi akıtılan kanı. Şampanya gibi kan dökenler Kapitol'de taç giyip insanlığın kurtarıcıları olarak kutsanmışlardı. Aptallık da denmez de benim bu yaptığıma. Doğrudan doğruya beceriksizlik. Çünkü başarısızlığa uğramazdan önce hiç de şu an göründüğü gibi aptalca görünmüyordu bu yaptığım iş. Başarısızlığa uğradı mı her şey aptalcadır. Ama daha ilk adımda tökezledim. Çünkü ben bir alçağım. Bütün sorun burada. Ama yine de sizin görüşlerinize katılmıyorum. Başarabilseydim bana da taç giydireceklerdi. Şimdi ise kapana sıkıştım. Herkesin döktüğü kanı döktüğünü söyleyen Raskolnikov'un hikayesi Dostoyevski'den Suç ve Ceza. Neden okumalıyız? Yeni bölüm başlıyor. Herkese merhaba, ben Sezai Mert Adam. Neden Okumalıyız'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü konuşacağımız kitap Dostoyevski denilince akla ilk gelen kitap Suç ve Ceza. Önce bir künyesi gelsin bakalım. Suç ve Ceza 1866 yılında Fyodor Mihailovich Dostoyevski tarafından yazılmış olan bir kitap. Türü psikolojik roman, suç romanı, felsefi roman. Ana temaları da ahlak, vicdan, suç, kefaret, özgür irade, yoksulluk, tanrı ve anlam arayışını ele alıyor. Edebiyat denilince gerçekten akla gelen ilk isimlerden bir tanesi Dostoyevski. Özellikle Türkiye'de böyle. Bu belki bütün dünya ülkelerinde böyle değil ama özellikle Avrasya coğrafyasında Dostoyevski edebiyatta neredeyse eşdeğer bir isim. Neden Okumalıyız'ın bu sezonki ilk bölümünü de bu üstada ayırdık. Öncelikle hangi kitabı okuduğumu ve analiz ettiğimi söyleyeyim. Suç ve Ceza, Hasan Ali Yücel Klasikleri dizisi, İş Bankası Yayınları, çeviren de Rusça aslında çeviren Mazlum Beyhan çevirisi İş Bankası Yayınları'nda. Tabii ki başka iyi çeviriler de var. Öncelikle buradan başlayalım. Peki Suç ve Ceza ne anlatıyor? Efendim, Rodion Romanovich, namı diğer Raskolnikov isminde fakir mi fakir, fakirlikten kırım kırım kırılan eski bir üniversite öğrencisi var. St. Petersburg'un o kasvetli havasında geçiyor hikaye. St. Petersburg'daki bu parasızlıktan üniversiteyi, hukuk fakültesini bırakmak zorunda kalan Raskolnikov, parasızlık konusunda bir çözüm bulmaya çalışır. Çünkü kirasını ödeyemez, geçinemez, zor durumdadır ve bununla ilgili nasıl bir çözüm bulacağını, yani kalıcı bir çözüm bulacağını da pek de bilemez. Ve bununla ilgili de bir arayışa girer. Raskolnikov, bazı insanlar olağanüstüdür ve büyük işler yapabilmek için suç işleyebilir şeklinde bir teoriye de sahiptir. Zamanında bununla ilgili bir makale yazmıştır. Bu makale romanın ilerleyen bölümlerinde çok sürpriz bir şekilde ortaya çıkacaktır. Ve bu teorisine hareketle Raskolnikov rehin eşyalar bırakarak para aldığı tefeci bir kadını hem de bir baltayla öldürmeye karar verir. Ve hakikaten de bunu yapar. Ama mesele tam da buradan başlar. Raskolnikov işlediği cinayeti gerçekleştirirken başına çok talihsiz başka bir olay gelir. Ancak bu olay onun bütün planlarını bozar. Ve devamında hem bu cinayeti hem de bu talihsiz olayı, yani planda olmayan ekstra olayı ve devamında alelacele çaldığı şeyleri kullanamayışıyla ruhsal anlamda zaten var olan çöküşüne yeni bir çöküş ekler. Yani anlayacağınız, Raskolnikov bir taraftan yakalanma korkusu, bir taraftan ruhsal çöküş derken vicdanıyla baş başa kalıp iyice perişan bir hale gelir. Herkese merhaba, ben Raskolnikov. Kusura bakmayın, araya girmek zorunda kaldım. Sezai, sence de biraz fazla basitleştirmiyor musun? Farkındayım Raskolnikov kardeşim. Şu anda yeni bir giriş yaptık. İnsanlar böyle gelsinler, böyle kolaydan başlayalım. Merak etme, detaya ineceğim yani. Değerinin farkındayız. Tekrar romana dönecek olursak, Raskolnikov'un başında dediğim gibi bir para problemi vardır. Ama bununla beraber başka dertler de karşısına çıkar. Bunların en önemlisi ailesinden aldığı mektuptur. Annesi yazdığı uzun mektubunda St. Petersburg'a geleceğini söyler. Kardeşiyle birlikte. Bu okey, tamam, bir sorun yok. Ama mektupta şundan bahseder. Der ki kız kardeşin Dunya Piotr isimli birisiyle evleniyor. Raskolnikov daha mektubu okur okumaz
bu işin bir para meselesi olduğunu, para yüzünden zoraki bir evlilikten bahsedildiğini anlar. Ve bu Piotr isimli sipsiyle kız kardeşinin evlenmesine engel olmaya karar verir. Bu esnada tatlı mı tatlı, böyle içten yürekli, idealist ve ciddi entelektüel yakın arkadaşı Razumihin de onu hiç boş bırakmaz. Razumihin bir taraftan gelir, ailesi bir taraftan gelir. İşte bu Piotr meselesi ortaya çıkar. Zaten cinayet işlemiş, onun azabını duyuyor. Ne yapacağım, ne edeceğim filan. Raskolnikov aslında tam bir dinginlikle yalnız kalamaz. Ne kendi içinde ne etrafında. Ruhsal çöküşü devam eder. Şimdi bundan sonrası için özellikle altını çizmek istediğim 3 tane karakter var. Bir tanesi Sonya. Acı dolu bir hayatı olan, Raskolnikov'un bir gece bir meyhanede karşılaştığı ve dehşet içinde dinlediği hayat hikayesinin baş kahramanı olan Marmeladova isimli alkolizm yüzünden hayatı paramparça olmuş bir devlet memurunun kızı olan Sonya Marmeladova. Şöyle bir şey var, çok küçük yaşta seks işçiliği yaparak bu yıkım yaşamış olan ailenin kazancını sağlıyor. İşte maddi durumu oradan sağlanıyor. Sonya ile tanışmasından sonra Raskolnikov Sonya ilişkisinde Sonya'yı tanrı inancı ve vicdan bağlamında görüyoruz. Diğer karakter ise Porfiri Petrovich. Sorgu yargıcı, kurt bir adam, çok zeki. Burada da Porfiri ile Raskolnikov'un entelektüel sohbetleri var. Kendi aralarında birbirlerinin tuzağa düşürmeye çalıştıkları enfes muhabbetler var. O muhabbetlerde de bütün o çatışma esnasında da suç nedir, ceza nedir, suçlu kimdir, cezayı kim neye göre verir şeklindeki soruların cevaplarının arayışını görüyoruz. Aslında tam da çekirdekte yer alıyor. Üçüncü ve benim en çok hoşuma giden karakter ise Svidrigailov. Svidrigailov ise Raskolnikov'un adeta simetriği. Çünkü kendisi de bunu söylüyor. Dostum diyor, siz bana çok benziyorsunuz diyor, karşısına çıkıyor. Svidrigailov kim? Svidrigailov tam da Raskolnikov'un kardeşi Dunya'nın Piotr'la evlenmesinin sebebi olan şeyin aslında başlangıcı. Oradaki bir toprak ağası, kadının daha doğrusu kocası ve bu Svidrigailov'la Raskolnikov'un kardeşinin arasında bir şeylerin olduğuna dair üzerine atılı bir leke oluşuyor. Dunya'nın, yani Raskolnikov'un kardeşinin, ve bundan kurtarmak için de o Piotr sipsisi çıkıyor. İşte parasıyla puluyla diyor ki ben seninle evleneyim. Bunlarda hem para yok hem bir taraftan da işte üzerine bir leke çalınmış o Svidrigailov yüzünden ve bu tabii daha da öfkelendiriyor Raskolnikov'u. Svidrigailov'la tam zıt yerde duruyorlar ama şöyle bir şey var. İki tane Raskolnikov düşünün ya da iki tane insan düşünün. Bir tanesi yani şey gibi, çünkü çok böyle başka bir bağlama ama hani Kemal Sunal filmleri vardı. İki tane böyle film vardı. Bir tanesi ihale çocuğudur, onun gibidir. Yani işte iki tane aynı karakterin, işte bir tanesi mafya babası, bir tanesi devlet memuru böyle işinde gücünde. Yani dolayısıyla çevresel etkiler, düşünüş biçimleri aslında özdeki bir karakteri farklı şekillere götürebiliyor. Burada da böyle bir denklem kuruluyor ve Svidrigailov'la Raskolnikov arasındaki ilişkinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi kitabı okuyanlar için de bunu bir sohbet açmış oluyorum bu anlamda. Okuyacak olanlar için de böyle bir ipucu vermiş olayım. Peki neden bu kadar önemsiyorum? Kitaptan ilgili bir bölüm okuyayım size. Oradan tekrar dönelim. Dayak yemediniz mi? Yedim. Ne var bunda? Demek ki sizi düelloya çağırabilirlerdi. Bu genellikle insanı canlandırır da. Tersini savunmayacağım. Hem böylesi felsefi tartışmalarda usta da değilimdir. İtiraf etmeliyim ki buraya daha çok kadınlar için geldim ben. Marfa Petrovna'yı toprağa verir vermez mi? Svidrigailov gülümseyerek ve şaşılacak bir açık sözlülükle "Evet" dedi. "Ne var bunda? Sanırım kadınlardan söz ediş biçimimi çirkin buldunuz. Zevk ve eğlence düşkünlüğünüzü çirkin bulup bulmadığımı mı soruyorsunuz? Zevk ve eğlence düşkünlüğü mü? Sözü nereye getirdiniz? Yine de kadın konusundan başlayarak sırayla cevap veriyorum. Bilirsiniz, gevezelikten hoşlanan bir adamım ben. Söylesenize, neden kendimi tutmam gerekiyor? Madem kadınlara düşkünüm, onlardan neden uzak durayım? En azından bir uğraş oluyor bu benim için. O zaman sizin bu kentten tek beklediğiniz şey zevk ve eğlence. Evet, zevk ve eğlence, ne var bunda? Biz zevk ve eğlence tutturmuş gidiyorsunuz. Ama sorunuz içten bir soru olduğu için doğrusu hoşuma da gitti.
Zevk ve eğlencede en azından hem hayallere, kuruntulara boyun eğmeyen, kanımızdaki bir korla sürekli tutuşan ve sonsuzcasına yanan, yılların ve yaşın uzun süre söndüremeyeceği doğaya dayalı sürekli bir şeyler var. Kabul edin ki bu da kendine özgü bir uğraştır. Bence bu bir hastalıktır. Hem de tehlikeli bir hastalık ve sevilecek hiçbir yanı yok, diyor Raskolnikov en son Svidrigaylov'a. Yani ne konuşuyor bunlar ya? Acaba insanın hayvandan farkı diye çok geniş bir çerçevede ele alabilir miyiz? Öyle ya, hayvanlar doğal ortamlarında her istediklerini yaparlar. Birbirlerine bunu sormazlar. İnsanın dünyasında kurmuş olduğu etik yapı hayvan dünyasında yoktur. İşte hani deriz ya, işte kızıştı deriz mesela. O cinsel içgüdüleri, üreme içgüdüsüyle mesela hareket eder. Ve bunun karşısında olan şey gayet vahşi ve çok doğal gerçekleşir. Kavgası da böyledir, yemesi de böyledir, avcılığı da böyledir, üremesi de böyledir, barınması da böyledir. Her istediğini yapar, güdüleri hareket eder. Güdülerin ötesindeki varsa eğer bilinçli eylemleri, burada da belli bir sınır konmaz. Hayvanlara kim sınır koyuyor? İnsan. Buradan hareketle de insan kendisi için de sınır koyar. Bunu da sürekli tarih içerisinde değişmiş etik kurallarla ya da ahlak diyebileceğimiz yapılarla, ideolojilerle oluşturur. Şimdi Svidrigaylov diyor ki, ben istediğim şekilde yaparım. Nedir istediği? Ben diyor kadınlara düşkün bir insanım kardeşim. Ben zevk, eğlenceyi seven bir insanım diyor. Hazcıyım ben diyor. Hedonistim ben diyor. Ve bu da bir uğraştır diyor. Ve dolayısıyla sen bunu nasıl kötülersin? Niye kötü bakarsın diyor Raskolnikov'a. Raskolnikov diyor ki ben bunu hastalıklı buluyorum diyor. Tiksiniyor bu durumda. Neden? Şöyle bir şey var. Svidrigaylov bu zevk ve eğlenceyi, bu sefa düşkünlüğünü küçükten büyüğe çok ağırlıklı oranda fahişelerle gerçekleştiriyor. Parasıyla gerçekleştiriyor. Gücüyle, erkekliğiyle, mevkisiyle, statüsüyle gerçekleştiriyor. O mevkiye, o statüye, o erkeklere uygun tasarlanmış bir dünya var çünkü. Ve bunların eğlencesi de sömürüye dayalı. Raskolnikov da diyor ki ben bu sömürüye dayalı yapıdan nefret ediyorum, tiksiniyorum. Ama bunu bu şekilde ifade etmiyor. Ne yapıyor? Zevk ve eğlence düşkünlüğünün kendisini kötü bir şekilde ifade ediyor. Diyor ki yani bir insan zevk ve eğlence düşkünlüyse, işte erkekse mesela kadın düşkünlüyse, kadınsa erkek düşkünlüyse bunlar böyle iğrenç hareketlerdir diyor. Tiksinti duyuyor bundan. Hastalıklı diyor. Bu tartışma çok su kaldırır. Buradan hareketle şunu söyleyebiliriz belki. İlk başta söylediğim şey, evet belki bu dünyada herkes her istediği şeyi yapamıyor ama birileri belki istediği zaman istediği şeyi yapabiliyor. Eğer böyle birileri varsa bunlar çok zengin, çok avantajlı insanlardır. Ama aşağıya doğru indikçe en başta biyolojik cinsiyetten başlayıp devamında işte ırklara, halklara, coğrafyalara, mesleklere, tabii ki sınıfsal ayrımlara, statülere, kültürlere kadar öyle herkes her istediği şeyi bu dünyada yapamıyor. Bu durumda Raskolnikov'un söylediği şey de sömürüye dayalı bir yerden eleştiri olmuş oluyor. Ama tabii ki özgürlük insanların istediği şeyi sınırsızca yapma talebidir. Bu anlamda Svidrigaylov özgürlük anlamında teoride haklı ama Raskolnikov pratikte ondan çok çok daha fazla haklı. Ama bu kadar sınırlı değil bu tartışma. Çok daha fazla konuşulabilir. Ama özellikle buraya almamın sebebi iki tane birbirine benzeyen karakterin mevcut koşullarının birbirinden farklı olmasından kaynaklı hayatı nasıl ele aldıkları. Son olarak bu kısımla ilgili şunu söyleyeyim. Raskolnikov'a böyle hastalıklı, tiksindirici gelmesi sebebi şu. Raskolnikov da diyor ki ben hayatı istediğin gibi yaşamak istiyorum. Ancak büyük, yüce şeyler için yapmak istiyorum bunu diyor. Toplumsal anlamda değişim yaratacak büyük şeyler hayal ediyor. Ve anlamı buraya koyuyor. Svidrigaylov da hayatta kendisi için yaşamak istiyor. İstediğimi yapmak istiyorum diyor. Ama bunun anlamını işte zevk ve eğlence diyor. Param var harcarım diyor. Keyif diyor. Bunun peşinde koşuyor. Farklılık burada. Tartışılması gereken çok şey var belki bu diyalogta ama bu kitabın içerisinde sadece bir sayfa okudum, bir ton konuştum. Devam ediyoruz. Peki biz bu romanı gerçekten doğru anlıyor muyuz? Bunu en iyi kimden öğrenebiliriz? Tabii ki romanın yazarı Dostoyevski'den. Acaba Dostoyevski bu romanla ilgili yani kendi yazdığı romanla ilgili bir şeyler söylemiş mi? Söylemiş. Ama öncesinde gelin sizi başka birisiyle tanıştırayım. Mihail Katkov. Kim bu Mihail Katkov?
Efendim Mihail Katkov o zamanlar Ruski Vestnik yani Rus Habercisi isimli çok önemli bir derginin ve yine bir başka gazetenin başındaki isim. Yani genel yayın yönetmeni, editörü artık ne derseniz o dönemde. Bu Mihail Katkov'un şöyle bir özelliği var. Çar yanlısı, Slavcı, Batı karşıtı, muhafazakar, Rus milliyetçisi bir tip. Yani şimdi böyle bir adamın Dostoyevski'nin ne işi var diyeceksiniz. Hatta konumuzla da ilgisi var diyeceksiniz. Tam da göbeğinde yer alıyor. Şimdi Dostoyevski'nin bu roman hakkında söylediği şeyleri bu Mihail Katkov'a yazdığı mektuplarda öğreniyoruz. Ne alaka? Şu alaka. Dostoyevski bu Suç ve Ceza romanını yazdığı zamanlar, yani yazmaya başlayacağı zamanlar yine böyle ağır bir borç yükünün altında. Bak yani onun içerisinde de zaten var ya yani borçlu, parasızlık, cinayet işleniyor filan. Ve Dostoyevski'nin tabii ki bu romanı yazma niyetinden sonra ben bu romanı yazacağım, yayınlatacağım ve para kazanacağım. Her zaman olan bildiğimiz Dostoyevski işte yani para batırır, roman yazar, parayı toplar. Daha önceki Neden Okumalıyız bölümlerinde Dostoyevski'nin hayatıyla ilgili İnsancıklar romanını incelerken hayatıyla ilgili kesitler vermiştim. Orada eşinin onun hakkında söylediği şeyleri de oradan dinleyebilirsiniz. Şimdi çok dağıtmamak için oraya girmiyorum. Şimdi Dostoyevski'nin Mihail Katkov'a bu romanı böyle parça parça eskinin deyimiyle bu Cumhuriyet tarihinde de vardır gazetelerde, dergilerde tefrika halinde yani bir roman parça parça neşrolunur öyle derler o zaman neşredildi denilir. İşte bilmem kaç tefrika halinde bu roman işte Cumhuriyet Gazetesi'nde neşredilmiştir filan gibi ifadeler olmuştur. Benzer bir şey içinde Dostoyevski işte 1800'lü yılların ortalarında Katkov'a teması geçiyor. Belli ki tanışıklıkları, dostlukları da var. Ve romanı anlatıyor. Yani yazmayı tasarladığı romanı anlatıyor. Mektuplarla anlatıyor. Şimdi biz bu mektuplara bir kulak verelim. Bakalım Dostoyevski bu romanı hangi düşüncelerle yazmış? Sayın Katkov, size bir roman önerisinde bulunmak istiyorum. Bu modern bir konuyu ele alan, günümüzde geçen ve günümüz insanının ruhsal dünyasına dair bir eser olacak. Ana karakter, bazı çetin ve güncel düşüncelerle büyülenmiş bir gençtir. Toplumun belirli bireylerine suç işleme hakkı tanıyan ve bu hakkı yüksek bir amaca ulaşmak için kullanan görüşleri benimser. Bu kişi bir cinayet işler. Romanım işlenen suçun tüm psikolojik sürecini ortaya koymaya amaçlıyor. Bu sürecin hem ahlaki hem de ruhsal çöküşü nasıl getirdiğini, suçun sadece dışsal değil, vicdani bir ceza ile nasıl derinleştiğini anlatmak istiyorum. Fyodor Dostoyevski 12 Eylül 1865. Bu modern düşünen genç hakkında bir hikaye. Şimdinin insanını, çağa özgü ruhsal bunalımlarını içeren bir eser. Ana karakter bir takım tuhaf, tamamlanmamış fikirlerle dolu. Bu fikirler onu cinayete kadar götürüyor. Amacım suçun tüm psikolojik sürecini hem düşünce düzeyinde hem de vicdanla ilgili olarak gösteren bir anlatı sunmak. 10 Eylül 1865. Romanım radikal fikirlerin insan ruhuna nasıl bir tehlike oluşturduğunu keşfetmeyi amaçlıyor. Bu fikirler genç adamı cinayete sürüklüyor. Ancak asıl merak ettiğim hukuk yoluyla kesilen cezanın ötesinde vicdan azabının derinliğini resmetmek. Şimdi şöyle herhalde doğru anlamışız. Dostoyevski de romanını böyle anlatıyor. Katkov'a bir nevi belki pazarlıyor diyebiliriz. Yani işte bir karakter var, genç ve bir teorisi var. Olağanüstü insanlar var, sıradan insanlar var. Bu olağanüstü insanların suç işleme özgürlüğü hakkı vardır gibisinden bir teorisi var. Romanda geçiyor şimdi ona çok detaylı girmeyeceğim ama ya burada aslında kelimeleri biraz dikkatli seçmek gerekiyor. Çünkü ben de kendi yorumumu koyacağım. Mektuplarda da gördüğümüz gibi, dinlediğiniz gibi Dostoyevski Katkov'la konuşuyor. Yani bu adamın özelliklerini az önce söyledim. Şimdi birincisi buna kabul ettirmesi gerekiyor. Ve elbette dikkat çekici de olması gerekiyor. Yani sadece onun kendi kişisel bakışı, dünya görüşü uyumlu değil. Aynı zamanda hani ilgi çekici bir konunun da anlatılması gerekiyor Katkov için ve teşvik edilmesi gerekiyor. Sadece buradan da bir sonuç çıkartamayabiliriz belki. Benim kendi çıkarımım şu. Napolyon örneği çok geçiyor romanın içerisinde. Napolyon'u anlatalım. Programın girişinde, bu bölümün girişinde bir pasaj okudum. O Raskolnikov'un
kız kardeşine dönük işte o kan dökme üzerinden konuşmasıydı. Burada neden bahsediyor? Diyor ki oluk oluk şampanya gibi kan dökenler Kapitol'de taç giydiler diyor. Geçmişte ve günümüzde diyor. Günümüz dediği 1800'lerin ortası. Peki bugün öyle mi? Öyle. İşte daha yeni İran'la İsrail'in veya İsrail'in Gazze'de yaptıkları, devamında İran-İsrail savaşı. Yani son 20 yılda, 30 yılda, yani şu anda yaşı 20'lerde olan insanların bile tanık olduğu veya bildiği birçok irili ufaklı savaşlar, o savaş kararları alınmadı mı? Bunları yaşamıyor muyuz? Kanlar dökülmüyor mu? Ama biz bunları böyle çoğu zaman kendi uzağımızda olduğunda magazin programı seyreder gibi konuşuyoruz. Diyoruz ki işte ya işte o ona füze atmış, bu buna acaba yenecek mi? Ya futbol maçı mı konuşuyorsunuz? Ama burada bir başarıya ulaşan olduğu zaman ne deniyor? Aa bak o nasıl yendi? İşte büyük komutan, büyük kumandan, yok işte büyük devlet başkanı bilmem ne. İşte o da onu söylüyor. Diyor ki böyle insanlar vardır hayatta diyor. Ve bunlar başarıya ulaştıklarında taç giyerler diyor. Ödüllendirilirler ve hiç kimse onların akıttığı kan hesabını sormaz diyor. Bu insanları olağanüstü insanlar olarak tanımlayıp da bir yere koyan bir teori demek biraz sert oluyor. Yani biraz kabaca, üstünkörü oluyor. Onu demeye çalışıyorum. Raskolnikov'un çelişkisi şurada. Diyor ki ben de diyor insanlık için iyi şeyler yapmak adına bir harekette bulundum. Ama devamını getiremedim diyor. Ve işte Napolyon diyor böyle bir koşulda olduğu Napolyon işte zafere giderken karşısına çıkan olayları aşması, yani Napolyon değil sadece, işte onu örnek olarak söylüyor. Böyle lider karakterli insanlar bir hedefe doğru ilerlerken karşılarına çıkan bir engeli aşmak için gerekeni yaparken ya bu etik mi, işte birinin kalbi kırılır mı, canı yanar mı, kanı dökülür mü, ortalık dağılır mı, benim için kötü mü konuşurlar, iyi mi konuşur diye bakmazlar diyor. Gerekeni yaparlar, geçerler diyor. Yıka yıka giderler diyor. Mevcut yapıyı kırarlar diyor. Hatta bir yerde şunu söylüyor. Diyor ki o insanlar kan dökerken diyor tek suçu mevcut düzenin kurallarına uygun davranmak olan birçok masumun kanını dökmüşlerdir diyor. Yani, değil mi? O mevcut otoriteyi yıkacaksın. O otoriteye bağlı kalmak istiyor işte milyonlarca insan, yüz binlerce neyse, işte o sıradan insanlar diye adlandırılan o yorumlarda. O insanlar da ölüyor o esnada. Onların kabahatine işte diyor ki orada o sorgulanmıyor diyor. Ben de o yola çıktım diyor ama isterseniz bir bölümde kendi kendine konuştuğu bir kısmı şimdi burada aktarayım. Bu kanalda da yaptığım sesli kitaplarda bir selam duruşu olsun o. Bakın ne diyor. Koca karı diye bahsediyor öldürdüğü tefeci kadından. Koca karı meselesi çok saçma. Evet, belki bir hataydı bu. Ama sorun koca karı sorunu değil. Koca karı yalnızca bir hastalıktı. Ben onu bir an önce aşıp gelmek istedim. Ben bir insanı öldürmedim. Bir ilkeyi öldürdüm. Evet, bir ilkeyi öldürdüm ama üstünden aşıp ötesine geçemedim. Bu yanda kaldım. Yalnızca adam öldürmeye becerebildim. Hatta anlaşılan bunu bile beceremedim. İlke mi? Şu Razumihin denilen ahmak demin sosyalistlere niçin sövüyordu ki? Sosyalistler çalışkan adamlardır ve tüccar kafalı. Genel mutluluk için uğraşıyorlar. Hayır, ben dünyaya bir kez geldim ve bir daha da gelmeyeceğim. Genel mutluluk falan bekleyemem. Ben kendim için yaşamak istiyorum. Yoksa hiç yaşamayayım daha iyi. Ben yalnızca cebimdeki rubleyi sımsıkı tutup genel mutluluk bekleyerek aç bir annenin önünden geçmek istemedim. Genel mutluluğu kurmak için gerekli tuğlaları taşıyor ve bundan da gönül rahatlığı duyuyorlarmış. Beni unuttunuz. Ben bir kez geldim dünyaya ve yaşamak istiyorum. Bu kadarcık bir alanda bile içinde birçok yeni tartışmalara barındıran bir kendi kendine konuşma dinlemiş oldunuz. Az önce Raskolnikov'un kendi kendine konuşması bu. İlkeyi öldürdüm dediği o işte. Ve hikayeyi anlatırken söylemediğim bir şey, şimdi de söyleyeyim. Belki hani romanı okumayanlar için bir spoiler gibi olacak ama çok spoiler'ın hepsini verdik zaten şu anda. Şöyle bir şey. Tefeci kadını öldürmeye girip baltayla bu işi halledip alelacele, acemice bir şeyleri oradan alıp tam kaçıp gidecekken bu bizim acemi katilimiz karşısında masum kız kardeşini görüyor tefecinin. Lizaveta'yı görüyor. Ne yapacaksın? İşte ne yapacaksın? Lizaveta'yı öldüreceksin. Lizaveta'nın konuyla hiç bilgisi yok. Masum.
Ama o kapıyı açık bırakacak kadar da acemi bir katilimiz söz konusu. Ve Elizabetha'yı da aynı baltayla öldürüyor. Tam da mesele burada başlıyor zaten. Çünkü Sonya Marmeladova demiştim, onun vicdanını temsil eden Marmeladova, o sefil memurun kızı. Onunla diyalog, çünkü Sonya aynı zamanda Elizabetha'nın arkadaşı. Yani hikayenin tam düğümlenen nokta burası zaten. Vicdan kısmı burası. Ve işte girişte söylediğim ben bir alçağım dediği yer katil olduğu için değil. Bunu aşamadığı için kendisine alçak diyor. Yani diyor ki ben o insanların karakterine, psikolojisine, o dirayete sahip değilim. Ya buradan şu yorum bile çıkabilir. Şunu bile söyleyebilir başka birisi. Yaser Rasko ki bunu söylüyor. İnsanlar için iyi şeyler yapacağım. Şunu da söylüyor olabilir. Yani sizin hükümdarlarınız, krallarınız, başkanlarınız oluk oluk kan akıttılar da insanlığa ne hayrı oldu? Ben aslında iyi bir hedef için bir işte ne yapıyor? Orada tefeci düzenini kıracak, yoksulluğu kıracak. Çünkü bir yerde şunu söylüyor. Diyor ki yani ben bu yolda gidersem, mesela günümüze ne kadar uygun? Bahsettiğimiz dönem 1866, işte şimdi 2025'teyiz. 150 yıl geçmiş üzerinden. Ama aynı hikaye. Hatta bugünün hikayesi. Bugünün Türkiye'de çok konuşulan bir konu. Bu Z kuşağı konusunda. Ne diyor Raskolnikov? Ya diyor ben hukuk fakültesi bitireceğim, avukat olacağım. Ondan sonra ne olacak? Aha bu Razumihin gibi bir şey olacağım diyor. Yani ben bu yoksulluktan diyor avukatlıkla çıkamam diyor. 9. derecenin bilmem kaçıncı memuru olacağım diyor. Katip olacağım, bilmem ne olacağım diyor. Devran devam edecek. Ama diyor sömürenlerin arasına giremeyeceğim. Sömürenleri kıramayacağım. O güçlü alana geçemeyeceğim diyor. Ve radikal bir şey yapmaya karar veriyor. Ama radikal bir şey yaptıktan sonra da yüreği bununla beraber Lizavetha'yı öldürmek, aslında Lizavetha'yı öldürdükten sonra bir vicdan azabı duymak istemiyor. Tıpkı Napolyon örneğinde olduğu gibi. Ama duyuyor. Tartışma bu zaten. Suç ve ceza. O yüzden romanın başlığı bu. Evet, bir sonraki bölümde suç ve ceza üzerinden yine konuşacaklarımız olacak. Hani biz burada konuştuk, ahkam kestik, yorum yaptık filan ya. Acaba dünya çapında isimler suç ve ceza hakkında neler söylemişler? Literatürde dünya çapında yeri neresi? Bunlara biraz bakacağız. Dostoyevski'nin Katkov'a yazdığı mektuplar gibi yine Rus edebiyat çevresi ve bu romanlar üzerinden ne tür ilişkileri var? Hani biraz magazine bakarız. Bunun dışında yine sürprizlerimiz olur. Bununla beraber girizgahını yaptığım işte Tanrı inancı, vicdan, etik konularında da yine kitaptan alıntılar yaparak ve yine bu kitapla ilgili yapılmış olan çalışmaları göz önüne alarak tartışmalar açmayı planlıyorum. Bu bölümü kapatırken öncelikle size 2 tane kitaptan bahsedeyim. Hani kitap anlatıyorum, bir de üzerine kitap önerisi yapıyorum. Bağlantılı bunlar. Bir tanesi ben bu bölüme çalışırken çok faydalandığım René Girard'ın Dostoyevski, Yeraltı İnsanı isimli çalışması. Bu Dostoyevski sevenlerin mutlaka alması gereken bir kitap. Buna da benim bir arkadaşım sanırım hediye etmişti. Everest Yayınları'ndan ve Orçun Türkay çevirisini yapmış. 104 sayfa bir kitap ama içinde çok dolu dolu iyi bir çalışma barındırıyor. René Girard da zaten literatüre geçmiş bir eleştirmen. Birincisi bu. İkincisi de canım ciğerim. Bununla ilgili çok bahsedeceğim size. Bak tüylerim vallahi diken diken oldu. Çok sevdiğim bir yazar. Ah çok sevdiğim bir yazar. Stefan Zweig. Stefan Zweig 3 Usta isimli bir kitap yazmış böyle. Kim bu 3 usta? Balzac, Dickens, Dostoyevski. Dickens'la ilgili sürprizlerim olacak size. Ona ayrıca döneceğiz. Balzac ve Dostoyevski en fazla Dostoyevski'ye yer vermiş. Stefan Zweig ustamız bir ustadan 3 usta kitabı var. Bir de film önerilerim olacak bağlarken. Ne filmi öneriyorum? Suç ve Ceza. 3 tane Suç ve Ceza filmi var. Bir tanesi 1969 yapımı, Sovyetler döneminde çekilmiş. Lev Kulisanov'un yönettiği bir film. Adı Suç ve Ceza. Doğrudan romanın filme aktarımı diyebiliriz. Sovyetler döneminde çekilmiş. YouTube'da bulunabilir. Türkçe altyazılı olarak ben gördüm. Diğeri şu anda Mubi'de 1983 yapımı. Yani yeni sayılmaz. Benle de aynı yaşta, ben de yeni sayılmam. Dolayısıyla o filmde ünlü Finlandiyalı yönetmen Kaurismäki'nin filmi. Bu filmi ben seyrettim, tavsiye ederim. Şöyle özellikle yönetmenlik, sinemacılık, senaryo konularında ilgisi olanlara da tavsiye ederim. Çünkü böylesine büyük bir romanı 1,5 saatlik akıcı ve günümüzde geçen, yani işte kentte geçen bir film haline dönüştürmüşler. İşte karakter transferleri var. Mekan transferleri var. O anlamda etkileyici, akıcı ve güzel bir film olmuş. İçinde mizah da barındıran
ve bir Avrupa sineması Kaurismäki'nin filmi. Diğeri de 2002 yapımı Menahem Golan'ın çektiği bir film. Bu en yeni Suç ve Ceza. Buradaki yönetmen Golan da daha çok böyle işte cinayet, suç filmleri üzerinden bir adaptasyon yaratmış. Öyle bir alışkanlığı var. Bu filmde 2002 yapımı Son Suç ve Ceza. Çok fazla konuştuk bu kitapla ilgili ama yine sorumuzu soralım. Suç ve Ceza'yı neden okumalıyız? Hem benim başyapıtım hem de bu kadar ünlü olmuş bir romanı hala neden okumalıyım diye mi soruyorsun? Neden okumayasın? Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.